Hello friends song, Tripura Police Constable rally ni bagwi tei waisa notification kwtal ongkhorkha 4 November 2022 tarikh no. Tei notification bisingtwi sajakha North Tripura district ni subdivision rijak tongo Dharmanagar, Kanchanpur and Panisagar. Tinta subdivision ni swkangni notification o women candidates rokni bagwi rally ni date 22 December 2022 tarikh rijak tongmani. Tei o rally ni date no change khai tei rally ni date kwtal rijakha. Tei rally khaijaknai 22 November 2022 tarikh no rally lajaknai. Phaidi hwnkhe chwng swkangni notification o tei waisa nailainai. Omo wngkha North Tripura district ni swkangni notification, tei tinta subdivision rijak tongo. Tinta subdivision ni women candidates rokni rally ni date 22 December 2022 tarikh. Hwnkhe jara jara Dharmanagar, Kanchanpur and Panisagar subdivision ni women candidates tongnai tei norok physical measurement, physical endurance test and document verification 22 November 2022 tarikh o thangwi no norok rally ma khainai.